Moi, la prochaine fois, je voudrais bien que ça soit le lion, le tigre et le chat. J'aime bien explorer des choses que je connais pas encore. Ça m'a toujours donné envie. Au moment de la récréation, on n'a plus la sonnerie habituelle, mais on a le cri de l'animal étudié le jour même. Donc aujourd'hui, ils savent qu'ils doivent sortir en récréation quand ils entendent le cri du loup. Moi, je suis à 100% dans l'envie de recommencer l'année prochaine, même en changement de niveau. Je vois très bien les CP le faire aussi. C'est vraiment une vague de fraîcheur pour les enfants.